Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Kooperativa implementa ona programa sesta bázika iha munisípiu ualu no RAEOA. Sekretáriu Estadu Kooperativa Elizário Ferreira hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha salaun Delta Nova Comoro, Dili, kuarta-feira, loron 14, fulan Dezembru, tinan 2022. Nia mós deklara, husi munisípiu ualu, área distribuisaun 79, neen determina ona, atualmente determina tan 60, hela 13 mak sei progresu. Distribuisaun reál atinje ona 50% husi totál agregadu família. Husi ida-ne'e atu hatete katak distribuisaun reál ne'e atinje ona 50% husi totál agregadu família sira. Agora, husi ezekusaun orsamentu to'o 30 de outubro, ne'e iha 91,36%. Ohin iha aumentu tan tanba iha ona asina CPB sira, PO sira ne'ebé mak mai i asegura ida-ne'e. I ami asegura katak to'o 2022 atu remata, sei termina ho distribuisaun sesta bázika. Reportajen Febriana dos Santos, Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.